Mon rèng binè' nèka pon lebburna mellè emmas. Bi' kaulâ sampèyan èberri'na sango. Diam itu adalah emas. Jadi, mon binèna sampèyan mènta emmas, sampèyan diam. Jhâ' dhâbbi-dhâbbi. Mon la ta' andi', apana sè èjhuwâl? Èngghi, kan? Sip. La nemmo sango. Bâdâ wanita penyebab bencana. Apa? Din-maraddin kèng bânnè kaangghuy lakèna, din-maraddin kaangghuy ka lakèna orèng. Alo'-sello' amas-emmas bânnè kaangghuy masenneng lakèna, tapè alo'-sello' amas-emmas kèng terro masennengnga lakèna orèng. Raddhin mon mowana kèng marosakan kaluwargana orèng. Mapan mon bibirra kèng èsadhiyâ'aghi ka bibir lakèna orèng bânnè lakèna dhibi'. Lembu' mon bâdâna kèng mellè. Mellè è ka kasor lakèna orèng bânnè è ka kasor lakèna dhibi'. Ambuwi. Mon terro èsapora'a bân Allah. Kèng ghulâ matora, wahai kè'-lakè' sè bâdâ neng Kalibaru Manis. Mon la ètemmo binèna sampèyan nga' ghânèka, napa polè sampè' apolong tèdung bân lakèna orèng, pèsa'a. Jhâ' acarok, pèsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sabdhina molja'aghi para habaib, para masyayikh, para alim, para ulama. Sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat. Wabil khusus pengasuh musholla Nurul Ulum, èngghi, Kiai Ansori, beserta majelis keluarga, Kiai Syamsul Arifin, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Du'aaghi malar moghâ beliau-beliau senantiasa diberikan kesehatan, èparèngè lanjhâng omor, bân malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa alèran barokana. Yang terhormat teman-teman panitia, GPS. Alhamdulillah. Mon ècapo' GPS nè ta' neng buru. Gerakan Generasi Peduli Sesama. Sebagai motor penyelenggara panitia samangkèn ka'dinto. Yang kami hormati para pejabat, utamanya kepala desa beserta aparatur, hadir juga Bapak Sekdes, manabi hadir Babinsa, Babinkamtibmas, sè molja jhughân sadhâjâ rombongan majelis sholawat, ponapa? Hah? Hikmatur Rahmah, Sè molaè ghellâ' ampon maos shalawat Nabi bân madaih nabawiyah, malar moghâ nambâ'na barokah. Sadhâjâ masyarakat, lakè' binè' sè akompol sregghep, bhâghus sè bâdâ è adâ' maopon sè bâdâ è budi, sè peddhâng maopon sè ta' peddhâng, malar moghâ padâ ollè rahmatta Allah. Malam ini oleh Allah kita dipertemukan dalam satu suasana sejuk, sehat, dan semoga terus sehat. Malam ini kita dipertemukan dalam satu acara yang mungkin kalau bulannya sudah lewat. Tapè alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan ghi' pagghun lebur mabâdâ acara molotan, èngghi. Malar moghâ tettebbhâ cinta ka Ghustè Kanjeng Rasul. Ghulâ mon enga' masalah cinta, ghâllu ra ghâllu. Ghulâ mon enga' ka masalah cinta, ternyata cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi itu bukan hanya menyelamatkan kita di akhirat, tapi juga menyelamatkan kita di dunia. Konon katanya, rèng bâdâ ta' kajâpo'. Bukan iki. Konon katanya, ada ulama terdahulu menyatakan orang yang hatinya ada cinta kepada Nabi sangat kuat akan diselamatkan dari panasnya api di dunia dan akhirat. Ghulâ sejak bâdâ nèng tampilan nèng TikTok bâdâ kèyaè èkennèng mowana ghâruwa. Ghulâ mon bâdâ rèng aberri' aèng, berri' napa, pagghun bâk majhâu. Anapa? Ta' nyambi salènan. Pon, lanjut, ghi. Konon katanya ada ulama terdahulu yang menjelaskan bahwa orang yang cinta kepada Rasulullah itu akan diselamatkan dari panasnya api mulai ghi' nèng dhunnya sampai akhirat. Ada beberapa cerita. Dan itu kalau memang benar adanya, berarti ghulâ bân sampèyan patut berbahagia, berarti cinta kepada Nabi ka'dinto masalamet dari musibah. Amin. Masalamet dari musibah. Kenapa? Karena kaulâ bân panjhennengngan nalèkana bâdâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul, cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, ka'dinto berarti ada hubungan emosional yang kuat kepada Nabi Muhammad. Kalau punya hubungan emosional yang kuat kepada Nabi Muhammad, maka tentunya kita mendapat perhatian khusus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loh, kok bisa dapat perhatian khusus? Ya, karena kekasih Allah adalah Nabi Muhammad. Ini kan? Diberinya contoh bân ghulâ ta' osa wet-ruwet, ya. Pejabat itu biasanya kalau ingin naik pangkat, biasanya, maaf, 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 yang didekati itu bukan atasannya, tapi istri atasannya. Ya, bukan bânnè èpacarèn. Mon èpacarèn jhân toron. Yang didekati adalah istri atasannya. Diberi oleh-oleh. Pokokna ghus bhâghus, ro. Nis-mamanis, ka Bu Ajji, ro. Pemilik perusahaan roko'an, Pajji. Dhâddhi, è dâpor èberse'è. Pokok kenapa sih bagian berhubungan bân Bu Ajji? Diperhatikan. Akhirnya Bu Ajji usul ka sè lakè'. Arowa paongghâ ra ghâjina, lo. Arowa mon ta' èpaongghâ ghâjina, dinah engko' sè maongghâ'â. Andi' budina bâ ngoca' sè lakè'. La, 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 jhâ' ro'-noro' bâcaan ko'. Tèmbhâng èongghâi. Jadi, kalau ada orang menyatakan, kenapa cinta kepada Rasulullah itu satu paket dengan cinta kepada Allah? Sampai Allah jelas dalam Al-Quran, tegas dalam Al-Quran, berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Dhâddhi, dhâbuna Allah, "Kabâlâ Muhammad, ka rèng-orèng, bâ'na mon kèng cinta ka Allah, mara toro' engko'." Ma' pas satu paket. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, satu paket. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Satu paket. Sampai namanya satu paket. Bila mana ada la ilaha illallah, berarti resikonya kita harus bisa menerima Muhammadur Rasulullah. Sehingga dalam Al-Quran disebutkan, "Aku tinggikan namamu Muhammad, wa rafa'na laka dzikrak." Namamu, sebutanmu, aku tinggikan. Kata ulama dalam tafsir adalah setiap ada nama Allah, pasti di situ bergandengan dengan nama Nabi Muhammad. Setiap ada Nabi Muhammad, seringkali bergandengan dengan nama Allah. Maka ketika Nabi Adam alaihissalatu wassalam meminta maaf kepada Allah, menyebut Nabi Muhammad, "Bihaqqi Muhammad," maka Allah bertanya, "Di mana kamu tahu ada orang bernama Muhammad?" "Saya melihat neng è tiyangnga Arasy ka'dinto, è pampangnga Arasy bâdâ tolèsan, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Abdhina pas yakin, tidak mungkin bersandingan dengan namamu kecuali adalah orang yang luar biasa." Sampè' Allah pas adhâbu, "Iyâ bhender. Laulahu ma khalaqtuka. Andaikan bukan karena dia, aku tidak akan pernah menciptakan kamu, Adam." Adâ', Pak. Mangkana Nabi Muhammad menjelaskan, "Ana abul arwah, wa Adam abul asybah." Saya ini sesepuhnya para ruh-ruh. Sedangkan Adam itu adalah sesepuhnya jiwa, fisik. Dhâddhi, kaulâ nèka andi' duwâ' bân sampèyan nèka, bhuju'. Abun, bhuju', eppa'. Eppa'na erroh panèka, abana panèka Nabi Muhammad. Eppa'na bhâdhân nèka abana adalah Nabi Adam. Dhâddhi, mon sampèyan terros sehat terros, jhâ' kaloppaè Fatihah sè duwâ'ân ka Nabi Muhammad sareng ka Nabi Adam. Kenapa? Karena kaulâ bân sampèyan ta' èangghep asokkor ka Allah mon ta' abâ' asakalangkong dâ' ka pasèra sè dhâddhi sabâb dâpa'na nè'mat ka abâ'. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa yang tidak bersyukur, berterima kasih kepada manusia, berarti dia tidak bersyukur kepada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Mulai paham sampèyan ampon dari pendahuluan nèka paham? Apana? Iyâ, pokokna dâ' iyâ. Mo-temmo dhâggi'. Bi' ghulâ bherri' hantaran-hantaran. Marèn pembahasanna marèna. Mangkèn hantaran-hantaran. Ghâbây pendahuluan ghâllu. Malè sampèyan nèka jhâ' sakèng ajhâlân tao arah gitu loh. Tao arah. Jhâ' tanya Google Map sampèyan. Mon tanya Google Map sampai ke kuburan kadhâng. Kenapa tanya ka Google Map itu pasti, oh, ta' la songay, kuburan. Karena maunya Google Map itu mencari arah terdekat. Ternyata ro kuburan ini ta' nyaman. Mon tatemmo bân kuburan, mon tatemmo bân songay. Jhâ' sakèng ngangghuy jalur sè biyasa, nang-tennang. Mangkana at-ta'anni minallah. Tai-santai ini lakona Allah. Ru-kaburu lakona sètan. Kèng nèka tidak berlaku umum. Mon berlaku umum, budhu. Dhâddhi polana andi' dalil, "At-ta'anni minallah, wal ajala minasy syaitan." Tai-santai dari Allah, ru-kaburu dari sètan. Ini ndak berlaku umum, loh. Nèka bâdâ orèng naghi otang ka rèng Kalibaru, rè. Kalibaru Manis, sih. Bâdâ orèng naghi otang ka rèng Kalibaru Manis pas ngoca', "Jhâ' ru-kaburu. Ru-kaburu rè lakona sètan." Ndak berlaku itu. Nyerra otang nèko kodhu kaburu. Makè ghi' ta' dâpa' bâktona majâr. Ollè, ghâgâ. Ghâgâ, èpatabâri polè, ya. Ghi' ta' dâpa' majâr 2 bulân, ternyata sabulân lè bâjâr, "Ya, Mbak, ko' la andi' pèssè." Pangoca', "Ta' otanga polè, bân, Dhi'?" Apa? Tepat waktu. Sadhâjâ jhâ' ngoca' otang 2 bulân majâr 2 taon. Mata arè dâlla para' compeddhâ polè. Ghi' ta' majâr. Sala saktèyan bân Mak Lampir. La temmo èlang, jâ. Sè lucu mangkèn nèka mon orèng maotang pèssè, sè maotang tako' ka sè andi' otang. Bâdâ orèng mènta du'a ka ghulâ, nyo'on du'ana, Kè. Du'ana apa? Naghi otang tako'. Bâ, ma' bâdâ orèng naghi otang tako' ka sè ètaghi. Bâjâna sè ètaghi tako' ka sè naghi. Berarti sekarang ini zaman terbalik, duh, Pak. Zaman terbalik. Semua itu sering terbalik-balik. Contoh, apakah ada di Kalibaru Manis orang tua sudah takut sama anaknya? Ada? Sakalangkong. Apakah ada sekarang murid-murid itu sudah berani sama gurunya? Apa ada seorang suami diatur kehidupannya oleh istrinya? Apa ada di Kalibaru Manis ini seorang istri yang mengatur suaminya? Ketika saya mendengar jawaban itu, ternyata jawabannya mayoritas. Atau bisa semuanya. Ma' ngètèk kok. Ma' pocor kok ta' ollè rèng dinna'. Wah. Matè ngodâ ngara. Aduh. Allah, alhamdulillah. Lonca' ka Madhurâ. Ollè rèng dinna' jâ, iyâ jelas. Apakah ada istri yang mengatur suaminya? Ajâwâb kabbhi binè'an. Banyak. Oh, ya Allah, alhamdulillah. Selamat, selamat, Abah. Wes. Lanjut. Wanita itu dicipta dari tulang, tapi tulangnya namanya tulang rusuk, bukan tulang kepala dan bukan tulang kaki. Kenapa wanita itu diciptakan dari tulang rusuk yang kiri? Tulang rusuk kiri itu dekat dengan lengan, artinya wanita harus selalu dilindungi. Tulang rusuk yang kiri itu dekat dengan hati, artinya wanita harus disayangi. Tapi wanita tidak dicipta dari tulang kaki, artinya apa? Hak-haknya tidak boleh diinjak-injak. Tapi ingat, wanita tidak dicipta dari tulang kepala, artinya wanita tidak boleh menentukan nasib dan memimpin suaminya. Kassa' mon molè la. Mon la pegghel. Jadi wanita itu penyeimbang loh, Bu. Wanita itu separuh jiwa laki-laki. Laki-laki juga separuh jiwa wanita, tapi penyeimbang, bagian dari tubuh laki-laki. Artèna napa? Jhâ' nyol-manganyol, ro. Jhâ' dâ'-mangadâ', ro. Jhâ' tas-mangatas, ro. Ya, è dinna', ya. Jhâ' sampèyan panèka pajhât la èkeppè dâ' iyâ, ro. Artèna apa? Diajak bermitra, bekerja sama, kan begitu, kan? Bânnè sampèyan masih mimpin. Bân desa, bân desa. Aduh. Ruwet, ruwet, ruwet. Mangkana wanita itu kan ada wanita itu pencipta suasana. Ada wanita namanya wanita singgasana. Ada wanita namanya wanita penyebab bencana. Ada wanita itu wanita pencipta suasana. Apapun yang terjadi kepada suaminya, diciptakan suasana yang membahagiakan. Mandhâr sampèyan termasuk nèka. Duh, adâ' ta' patè rammè. Pèssèna karè sakonè', sè lakè' entar ka alas, entar ka sabâ. Sè binè' pas ngoca', "Wa' ko' nèser tang lakè, wa' lesso." Alo-pello berangkat ka Sabah, kèng pèssè ya' karè sakonè', ko' sè mellèya dhâghing ta' cokop. Èkabelli bahan, bahan panèka bisa èkaghâbây masakan cem-macem. Cerdas rèng binè' nèka, kabelli tempe, Pak. Tempe bisa èkaghâbây cem-macem, bâdâ sè ghuring, bâdâ sè towap, tempe penyet. Bâdâ tempe sè akalambhiyân teppong. Betul? Bâdâ tempe sè èkellep patè. Molè sè lakè' tempe kabbhi. Dan sè lakè', alhamdulillah, mennuna lè' cè' bânnya'an. Tempe kabbhi. Salaèn mellè horden pan-mapan, abâ' ta' andi' pèssè èpatoronè sassa. Èpamapan, èparo'om. Bâuna can anyar. Dhin laèn hordenna anyar, dhin dhibi'in bâuna anyar. Dhin laèn korsè pan-mapan abâ-obâ, dhin dhibi'in èbersè'èn, èbersè'èn, adhebbhâ èpaanyar. Sè asal dep ka lao' pa ka dâjâ. Sè penting padâ anyar. Wanita pencipta suasana. Bâdâ wanita singgasana, ro-nyoro malolo. Bâdâ? Sip. Ro-nyoro. Nunjuk ini, nunjuk itu, nunjuk ini, nyuruh itu, nyuruh anu, can sè lakè'. Tompes mon dhâsarra, Cong. Mènta nèka, mènta nèka, kèng ghulâ berri'na ka sampèyan, Ka'. Ta' langkong nyo'on sapora, wahai bapak-bapak, dengarkan secara seksama. Speaker jhâ' odi'i, ampo aganggu. Sapa ngodi'i speaker, ro? Sapa, ro? Din-dâdin apa, ro? Ma' speaker amonyè dhibi'. Abuk-gulubuk. Pa', orèng binè' nè neng-sennengnga mellè napa? Emmas, ghi? Sè padâ berarti. Ta' bârâ', ta' tèmor, ta' dâjâ, ta' lao', orèng binè' nè neng-sennengnga mellè. Mangkana ghu'-lagghu' can mon maso' sowarghâ èberri' hiasan. Cong, laser, na', jhâ' anu ka matana engko', na'. Anu ka matana eppa'na jârèya. Ma' payodiyaghi ka engko', Cong. Huh, la. Ma' ta' èjâgâ, Bu'. Huh, la. Èjhuwâli laser, pa' ècoba ka kèyaè. Jhâ' mon na'-kana' satèya la pappa'an ta' kaè engko'. Matan kèyaèna laser. Ara jhâ' bâdâ embu'na è pèngghir. Laser polè marèn ghulur bengko. Wes, para rabu. Mon rèng binè' nèka pur-lèburna mellè emmas. Bi' ghulâ sampèyan èberri'na sango. Diam itu adalah emas. Jadi, mon binèna sampèyan mènta emmas, sampèyan diam. Jhâ' dhâpè-dhâpè. Mon la ta' andi', apana sè èjhuwâl? Èngghi, kan? Sip. La nemmo sango. Bâdâ wanita penyebab bencana. Apa? Din maraddin kèng bânnè kaangghuy lakèna, din maraddin kaangghuy kalakèna orèng. Alo'-sello' amas-emmas bânnè kaangghuy masenneng lakèna, tapè alo'-sello' amas-emmas kèng terro masennengnga lakèna orèng. Raddhin mon mowana kèng marosakan kaluwargana orèng. Mapan mon bibirra kèng èsadhiyâ'aghi ka bibir lakèna orèng bânnè lakèna dhibi'. Lembu' mon bâdâna kèng mellè èkakasor lakèna orèng bânnè èkakasor lakèna dhibi'. Ambuwi. Mon terro èsapora'a bân Allah. Kèng ghulâ matora, wahai kè'-lakè' sè bâdâ neng Kalibaru Manis. Mon la ètemmo binèna sampèyan nga' ghânèka, napa polè sampè' apolong tèdung bân lakèna orèng, pèsa'a. Jhâ' acarok, pèsa. Pèsa. Mon apolong tèdung bân lakèna orèng, pèsa. Ma' ngobhurè binè kadhâ' ghânèka, mbak. Nyarè bânnya'. Jhâ' dus-nodus sampèyan. Sampèyan padâ lakè'an bân ghulâ. Jhâ' kennèng co-koco. Penyebab bencana gini. Bener? Mana harga diri kita? Wanita yang perlu dibela itu bilamana dirayu tidak mau, Pak. Wanita yang perlu dibela itu bilamana dirayu orang, tapi dia tidak mau menghindar, tapi dipaksa. Ayo, patao ka lalakè'na ghulâ bân sampèyan. Lat-silat roma yu pakalowar. Ma' ayu pakalowar. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Kèng mon sè binè'na sampèyan endâ'. Èkapolong tèdung endâ'. Bahkan bukan hanya sekali dua kali. Jhâ' obu, kè. Jhâ' obu. Jhâ' dus-nodus sampèyan. Sampèyan bânnè rèng binè', rèng lakè', kodhu tegghes sampèyan. Iyâ la, mon èbâlâi tandhâ. Bilâ dinah la obu. Molaè dâ' karèn rèng lakè' laèn. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sampèyan pas ngoca', "Ma' bhântar iyâ Kè Musleh?" Iyâ kèng tang colo' èbâdâi. Jhâ' tadâ' rèng apor-lapor napa ka kaulâ. Adâ' kaulâ èlaporè nèka sènga' singgung nèka, singgung nèka, singgung nèka. Tidak ada. Wallahi tidak ada. Kèng pas colo' ngoca' nèka. Kèng berarti kèng bâdâ mon dâi. Oke. Iyâ la dinah, ma' ngonjhâng, yu. Maaf loh, Pak. Lahirnya Nabi ini untuk memperbaiki keadaan. Yang asal tidak baik menjadi, maka Maulid Nabi hari ini kita berharap ada perbaikan. Sè ghus ta' bhâghus, dhâddhi bhâghus. Iyâ, mon sè ta' bhâghus, pagghun ta' bhâghus. Ma' mabâdâ pangajiân, rogi biaya. Pangoca', "Wo, kèyaè rè gung-singgungan." Ma' bâdâ pangajiân gung-singgungan. Pangajiân nè mateppa', nèka kaulâ mator sè loros, betul? Dhâggi' parkara bâdâ sè tersinggung, iyâ ma' alako. Padâ bân spiritus karowa, èsèram, sèram, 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 sèram. Iyâ mon teppa' ka kolè' sè nyaman, cellep ser-kalesserran. Teppa' ka kolè' sè lokka, nyo'-nyo'. Dhâggi' pas ma' mon ngoca', pola kèng Kè Ansori laporan, adâ' dâ' laporan. Kèng la bânta dhibi'. Karena saya melihat keadaan seperti ini sangat banyak saat ini. Betul? Apa kata Nabi? "Saya'ti 'alan nasi zamanun," akan datang suatu masa kepada seseorang. Akan datang pada manusia satu zaman. Apa zaman di situ? "Halakur rajuli ala yadi zaujatihi." Rusaknya seorang laki-laki itu di tangan istrinya. "Wa abawaihi," di tangan kedua orang tuanya. "Wa waladihi," di tangan anaknya. Kenapa? "Yu'ayyirunahu bil faqri." Mereka itu, ya laki-lakinya itu dicaci maki gara-gara miskin, dibanding-bandingkan dengan suami orang, dibanding-bandingkan dengan orang laki-laki lain. Kan bânnya' nga' nèka mangkèn. Mon masalah rejekkè la bâdâ tandhingan bi'-dhibi' sèbâng, yu. Ta' bisa, tang. Kita ini hidup seperti saat ini bukan oleh rencana kita, tapi yang lepas dari Allah. Èngghi. Adâ' lèlot la. Lesso makè ngèdingngaghi pidato. Anapa? Iyâ teppa' ka kalakowan noro nyo'-nyo' ka kabbhi. Èpènthong talompon atèna. Èpènthong anona. Betul? Kèng sènga' ta' langkong nyo'on sapora. Kèng ghulâ bâdâ sè èkabâlâ'â polè. Ghellem? Jhâ' ghel-pegghel. Kèng rèng binè' ghânèka ta' kèra gayu, ta' kèra terjadi mon rèng binè' jârèya ta' èladhinè bân sè lakè'. Iyâ la dhâ-padâ dhâ' iyâ rowa ra. Maka jhâ' sè akopa'. Iyâ la dhâ-padâ, mon ta' dhâ-padâ, iyâ ta' kèra dhâddhi. Paghântengnga bâriyâ dhâ' iyâ. Mon sè lakè' tadâ'. Iyâ, mon èladhini, ya wassalam. Enjâ' na'-kana' pondhuk, arè kèng ollè musyarakah èko. Noro' wazan tafa'ala. Kalimat kan iyâ kan, noro' wazan tafa'ala kan. Kan èngghi, enga' tawasau itu kan musyarakah berarti saling, saling. Berarti mon saling padâ aktif. Èrayu, ghellem. Arayu, èrayu, arayu. Gayung bersambut. Iyâ dhâddhi. Alhamdulillah, sèpa dina toron. Kalane sakonè' jâ' ghulâ lagghu' neng Kalibaru kèya. Ta' molè jâ' kodi Kalibaru Manis rèya. Lagghuna ghi, pagi ghi. Bâdâ dhuhur Kalibaru Manis molè. Enten tennang. Èkala nyè'-ènyè' bahan, pakun orèng mo tatemmo polè. Setiap bab perselingkuhan deh. Ana' apa ghulâ ma' nerrangaghi nga' nèka? Musholla Nurul Ulum ingin mendidik anak-anak kita itu menjadi orang baik. Tidak mungkin baik kalau kedua orang tuanya tidak baik dan tidak stabil. Sehebat-hebatnya Kiai, Kiai Ansori, sè morok, sè atapa, sè ngajhiyaghi santrèna, kèng mon eppa' bân embu'na ghi' ta' bhâghus, ta' kèra ollè ponapa Kiai Ansori. Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj? Bagaimana bayang-bayang itu bisa lurus kalau memang pohon yang menyebabkan bayang-bayang itu bengkok? Adâ' la. Ollè bârâmpa mennit ma' cora' la matèya kabbhi. Hah? Ollè satengnga jam. La cora' la sek-sek kabbhi. Hei, kata Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hei, orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian semua, wa ahlikum, dan keluarga kalian semua. Jagalah diri, nara, pada api neraka. Di situ ayatnya pakai tartib, anfusakum, baru wa ahlikum. Jhâ' mèkkèrè keluarga, mon abâ' dhibi' ta' toman ajâgâ. Kenapa? Karena apapun kita bisa diikuti orang bila mana kita memberikan contoh. Mon ta' aberri' conto, la makè dâlâ ngarbus sè nyoro, ta' kèra ètoro'. Waquduhan nasu wal hijarah. Prodipna apoy naraka nèka bahan bakarnya apa? Manossa. Aduh. Aduh. Bânnè kaju alas, è. Bânnè kaju alas, è. Manossa. Dhâddhi LPG. Dhâddhi gas. Aduh, ma' marengngis, yâ. Wal hijarah, dan batu-batu. Duh, ngètèk, ngètèk. Dâr ta' maso' naraka. Dâr maso' sowarghâ. Yâ, ambuwi. San sè ghellâ' roh. Ambuwi. 'Alaiha malaikatun ghilazun syidad. Èpakoma' bi' ghulâ, èterrangaghi tong-tong. Sè ajâgâ malaèkat nèka, maaf, sè ajâgâ naraka. Malaikat yang tidak kenal ampun, keras, kasar, tegas. Jhâ' sogo', Bhing. Ta' tao ka pèssè, jhâ'. Ta' tao. Ta' andi' napso, ta' andi' napso. Nèka mon pas èberri' napso, paghun empèyan sè nyogo' rèng Madhurâ'ân. Apa sè ta' terkenal? Sesuatu yang tidak bisa ècapo' bisa. Mala pola ma' dhâddhi rèng Madhurâ sè ta' endâ' ka pèssè, jhâ' rèng Mekka dhujân. Masa nèka, ghulâ pernah andi' jemaah akemmè Masjidil Haram. Akemmè. Akemmè, la towa ghâllu akemmè. Adhu, nabuy. Akhèrra ghulâ anu, manggil cleaning service. "Ahmad, ta'ala." Pangoca', "Apa ya?" Wah, kemmè matè. Wah, ngoca'. Wah, muskilah, ada muskilah. Iyâ, makè muskilah, man, jhâ' mending ko' sè akemmè, can ghulâ. Arè tang jemaah, man. Inta mas'ul, inta rais. Nah, ana mas'ul, ana rais. Dâremma maè pakemmè. Iyâ, paètalè'na dâ' iyâ, Mat. Iyâ, akemmè dhibi'. Masa engko' makè pemimpin, makè sè mimpin ko' dhâddhi mutawwif can ghulâ. Sè abimbing ibadah. Masa' ta' la ngurus bân mè-kemmèn jârèya, Mat? Wah, ghulâ. Inta mas'ul, inta mas'ul. Wah, ngonya, wah, kabbhi bâdâ la, torot bi' ghulâ. Ah, rojo, abasaro ghighir sanggup du'a bi' ghulâ. Coba saro ghighir, engko' ta' patè tao Arab. Iyâ, amini jârèya. Mon jhâ' sakèng ghighir ngoca' ca' Madhurâ, labân ghulâ. Jhâ' ngoca' ca' Arab. Akhirnya ngamok, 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 ngamok. Ngènga' ghulâ. Ènga' ka adat è compo' ghulâ. Apa kalowar bi' ghulâ? 100 riyal. Kan 450.000 100 riyal, kan. Langsung, "Ahmad, hadza." Bi' ghulâ. Wah, ngoca'. Iyâ, iyâ. Wah, ngoca'. "Istanni shuwayya." Dântè' sakejjhâ' aghi. Adâ', bâca pokok 100 riyal. "Istanni shuwayya." Ghellâ' ghi' tadâ' 100 riyal la. Wo, kabbhi, wo. Wah, ngoca' masjid, masjid. Èko mon la. Iyâ, sapa sè ta' tao, Mat, kabbhi ghulâ. Masjid, ya, istanni. Wah, wah, kabbhi bâdâ, kabbhi bâdâ. Arèya bhârâng soccè. Arèya coma èkemmè'è, mon kemmè wa' dissa. Wah, ngoca' kabbhi bâdâ. Aro dissa wa' toilet, wa' dissa. Wa' aro hammam, dissa wa' hammam. Ma' pa kemmè lin. Jhâ' kan ta' tao jhâ' kemmè, Mat, ko' ini. Kalau ada pèssè, ghulâ 100 riyal. Istanni shuwayya. Bânnè sedekah. Istanni shuwayya. Dântè' sakejjhâ'. Dântè' ghulâ, adâ', wah, nyambi aèng. Nyambi pel-pelan. Iyâ, coba 100. Istanni shuwayya. Oh, berarti mon nyepo pèssè rè lelot, billahi lelot. Sapa mon nyepo? Hah? Sampè' bâdâ istilah al-fulus yuhyin nufus, ro. Ma fil fulus mampus. Hah? Betul? Mon nyepo pèssè rè, Allah. Sar Makassar, lemmes. Pèlèyanna obâ nyepo pèssè. Abidu. Sè loros rowa dâ' iyâ. Nyepo angèn ribut, Pak. Mon teppa' ka sè ta' ghenna, pas èkala' kabbhi. Dâri calon pampa èkala' kabbhi. Ma' èkala' kabbhi. Sè kemma sè jâ'-rajâ'ân. Bâdâ, kan? Ma' kabbhi bâdâ dinna'. Nerrangaghi bab perselingkuhan. Kabbhi bâdâ, ya, bab ngari kabbhi. Iyâ, alhamdulillah. Berarti engko' apidato rè bânnè hoak, yo. Asli berarti, ya. Bânnè sin sakanang, ghusot asli. Loh, Yai, sekarang Maulid Nabi, Yai. Sapa sè ta' tao? Jhâ' wa' acara cè' rajâna. Loh, sampèyan kok nerangkan ini? Lah, ini loh yang, ini adalah yang dititipkan oleh Nabi Muhammad untuk disampaikan. Nga' nèka nè soro pateppa' sareng Nabi Muhammad. Mangkana ghulâ pidato bab-bab nga' nèka. Artinya apa? Dari momentum Maulid Nabi akan memperbaiki keadaan, gitu loh. Iyâ, mon ghulâ bâ' bahas sejarah, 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 sejarah nga' nèka, nga' nèka. Mè' ta' ghuna dânga sedekah pon. Iyâ, apalagi ta' iyâ, apalagi. Ujian dâ' ujianna. Hah? Sampèyan ma' ngoca', apa dhâbuna Kè Musleh? Tao apa'an ghellâ' la. Lah mon nga' nèka, jhâ' rèng sesuai bân lakona, langsung, Pak, semangat. Dhâggi' mon san la molè ka roma. Rabu Kè Musleh, iyâ. Apa'an sè èterrangaghi? Duh, ècapo' kabbhi, haram ècapo' kabbhi, Pak. Aro sabâgiyân ghu selingkuh ècapo' kèyaè, Pak. Sabâgiyân anuan, anu, rong ala'an pèssè nèng patèngghiyân, capo' kèyaè, Pak. Nèng bupati capo', pokokè capo' kabbhi mon Kè Musleh. Kuwa. Anapa? Ngartè. Ngartè napa? Sesuai bân lakona. Maka, karena ini yang dititipkan memang. Khatibin nas ala qadri uqulihim. Berbicara dengan orang-orang sesuai dengan pemikiran bân lakona mereka itu. Alhamdulillah. Nyaman la satèya. Kobâsa cora' bâk lorga, ro. Artèna, anu, arè mon teppa' ka sè bermasalah kan, wah, ngoca' lem atèna, "Capo' bân, Cong, capo' bân, Cong. Marè bân mon satèya bân, marè bân, marè, marè bân." Huh, jhâ' mon èbâlâi ta' ngèdingngaghi. Huh, ma' pojhur Kè Musleh rabu kana. Capo' bân, Cong, satèya, Cong. Bâdâ, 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 bâdâ. Alhamdulillah. Lanjut. Ayo, san-sambi sep. Sènga'. Malaikatun ghilazun syidadun. Ada sifat lagi. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah durhaka kepada Allah. Apa yang diperintahkan oleh Allah pasti dilakukan. Lambâ' bâdâ penceramah terkenal, seppo tapè nyaman pidatona luar biasa, asmana almarhum Kiai Haji Abdus Sattar. Enga'. Kè Sattar Lumajang. Enga' mbiyan. Dhâbuna Kè Sattar, "Mon malaèkat èpakon nyabut nyabâ, nyabâ malolo sè ècabut, ta' mèrè-mèrè ka cang-kacang." Mon rèng dinna' soro nyabut kacang, rè-mèrè ka pohong. Mèrè ka tales, mèrè ka apa ko. La jârèya, la kopa' polè, bâdâ polè. Coma ghenna', yo. Ko' la ngoca' ko' soro jhâ' odi. Taowan engko' ko' polana bân-tabân arè, beb. Wè jhâ' odi. La dinna, makè ta' èkèdhing dhissa' jhâ'. Dhu, jhâ' penonton bâdâ è dinna'. Wè la dinna. Sè pentèng sè bâgiyân co'-ngèco' taè. Artinya apa? Yang kurang tuh sekarang amanah loh, Pak. Dapat dipercaya. Sekarang tuh amanah loh. Ketika dapat tugas, ini betul-betul amanah, profesional, itu sekarang. Sè ta' patè bâdâ, bhunten, bâk malarat. Wah, ghi' mèrè polè. Enjâ' sapa sè ajhuwâl laser ro kana'? Wah, ambu, Cong. Huh, la. Peddhi, èceppo' laser. Wes. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Amanah itu sulit loh, Pak. Bânnya' kaulâ bân sampèyan mempercayakan sesuatu kepada orang, tapi ternyata yang dipercaya itu tidak amanah. Betul? Èngghi, bân sarombân. Soro araos sabheddhu', kol 11 la molè. Rawan padahal kol 11, padahal ghi' ta' bheddhu', la molè. Èsoro nèka, èsoro nèka, mon bâdâ juragana, alako ngono lho. Tadâ' juragana, ko'-roko'an. Bânnya' polè. Alhamdulillah, enjâ' ko' lebur bahan dhi kana'. Pidato ko' lebur, teppa' ngono lho, ro, satèya, ro. Mara merrè polè. Merrè polè, Allah. Dhâddhi tokang jhâi'. Kaènna dâlâ èlang. Ta' lemmare. Bâdâ? Bâdâ polè. Aduh. Iyalah, bâdâ kabbhi rèya. Kita itu loh, kalau ikut sifat Nabi itu luar biasa loh, Bu. Sifat Nabi yang wajib dipercaya itu loh. Sifat yang wajib bagi Nabi, yang kita harus mempercayainya. Apa? Siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Empa' bhâi la. Nèka sampèyan mon sampè' hafal dan diamalkan, sampèyan nèka dhâddhi orèng ghântheng, lho. Makè sampèyan nèka ta' patè raddhin sajârâ mowa, akhlak sampèyan ghântheng bân raddhin. Siddiq, bânnè Siddiq dinna'. Nyamarè ta' polana ta' patè berpengaruh, jâ'. Bâdâ rèng anyama Salamet ètangkep polisi. Bâdâ nyama ribut dâ' apa? Siddiq. Siddiq. Siddiq itu artinya jujur, Pak. Jujur itu sekarang sudah mulai sedikit, betul? Ah, ta' patè bâdâ, malah sènga' jujur-jujur. Dâ' kancana dhâggi' bân iku. Ya Allah. Bânnè sanèka, sènga' pajhujhur. Bânnè sanèka, sènga' jhujhur, jhujhur. Dhâddhi orèng ta' patè jhujhur. Bâdâ kalimat sanèka. Ternyata, sè bâdâ kalimat nganèka. Dâri kè'-lakè', kok. Ternyata wanita itu lebih baik dibohongi daripada jujur, kok. Apa, Pak? Aduh. È budi ngoca' cocok, kana'. Bâdâ polè dinna' rèya. Dhâ'âr jhâjhân, Kè. Rèng empèyan molaè ghellâ' la asolawadhân molaè lebbu-lebbu. Jhâ' toro' sè bâbâ rowa. Kabbhi bâdâ rowa. Ngèco' kacang apa. Awo, jujur ini. Jujur itu dapat menyelamatkan kita, loh, Pak. Kita nèka makè fitnah dâ' remma mon jujur. Orèng nèka kan sè tako' ka orèng kan polana ta' jujur kan tako' ètemmo. Bhender? Èngghi. Kan bâdâ orèng berkata-kata kok. Ya sudah, silakan. Tangkap saya, ndak apa-apa, saya mau masuk. Tapi saya tidak berbuat apa-apa, jujur. Dhâddhi orèng-orèng sè abhânta tegghes-tegghes, ghun ngal-bângal, oke, mulana jujur, kan? Ya, mon sè ta' jujur. Neng deh. Jhâ' ghâruwa kartu asnya bâdâ nèng orèng, ghuru. Ghânèka mon pas bâdâ capo' sèttong ghânèka capo' kèya. Ghuru la ta' patè abhânta. Nah, mangkana sampèyan jujur. Terutama, yuk, jaga kejujuran dalam keluarga. Dalam keluarga kejujuran, ana' ka eppa', eppa' ka ana', dan sebagainya. Ka ghuru, jaga kejujuran. Amanah dapat dipercaya, marè terrangaghi bân kaulâ. Tabligh, apa yang perlu disampaikan, tolong sampaikan. Menyampaikan apa? Menyampaikan kebenaran. Tapi menyampaikan kebenaran ada caranya, bânnè pas dheng-madheddheng. Laonan, ro. Laonan. Ollè ta' jujur kèng ingin mendamaikan orang. Monggo. Ma' bârâ' bân ma' tèmor ta' atokar mon ta' lem akoro. Jhâ' la sampè' 20 taon sè ta' nyapa. Polana sangkolan. Sangkolan can rèng roma padâ bân kato. Iyâ, nandinan rèng towa, ro. Ah, bâdâ orèng akan menjadi penengah kèng ta' jujur. Kèng terro mendamaikan. Monggo, silakan. Pas ngoca' ka ma' tèmor. Ko' ta' rèng tatemmo bân alèn bâ'en, ro. Padahal ta' tatemmo, jhâ'. Apa, can? Iyâ, terro nyapa angèng tako' èko. Pas can sè kakan pas ngoca'. Iyâ, pokok dhâr-bhendhâr, dhu, pas engko' kèra-kèra napa, kèra-kèra macan deh, jhâ' engko' kakan. Jhâ' ko' padâ kalowar dâri rahim yang sama. La kabâlâ mon bângal soro ngadhep ko'. Sè, jhendhârân. Ha, capo' bân jhung. Entar ka alèn. Bân pagghun ta' nyapa bân kakan, dhu, Lè'. Dhu, nyapa, adhi, jhâ' rèng cè' saran. Jhâ' ya' jhâlân sè ka tèmor lè totop, can. Ko' apa? Bâdâ kèya ngarana. Bâdâ, yâ. Jhâ' abhânta apa ko' rè, kan? Apa kèng dâ' remma tang colo' satèya, yâ? Apa kèng cellat, apa kèng? Saporana, Pa', saporana, Pa'. Kèng empo ghulâ mon apidato la karjhâni ka empo to' ngalto' ghâruwa. Kadhâng-kadhâng pas ngoca' orèng, kadhâng pas ngoca', "Sapa sè la'-bâlâ'ân sanèka kadhâng?" Adâ'-adâ' sè ngabâlâ, Pa', kèng ghulâ abhânta. Èngghi jhâ' ghulâ ta' andi' niyatan napa. Wa' la nangès. È bâdâ remma, yu. Ètobi', yu. Bâdâ sè sanèka. Wa' la jhâlân engko' sè ka tèmor lè totop, è. Arapa, can? Tao jhâ' rèng jârèya kèng kaka'. Mon kaka' dhibi' ro mapan. Kèng embuk, ro. Jhâ' rèng embuk ro rèng dâteng. Jhâ' pas kabbhi èkala'. Ngamok la, ètorol bân jân. Jhâ' mon kaka' enjâ' ro, padâ nèser, jhâ' rèng kèng embuk sè jhâ' sara. Wah, kalowar sè binèna alèn. Padâ helap rè. Yâ, bân jhâ' no-mano bân, Ka', bân jhâ' no-mano bân, bân makè alè' mon pas ètindhi malolo, ella jhâ' mènta sapora. Wah, adhu, cobâna la kalowar. Cobâna la kalowar. Nas-panas, rèng binè' rè jhâ' nas-panas, lep-nyellep, ro. Pas akhèrra sè malècèk nè pas ngoca', "Pola dâ' iyâ pola, dhu nyaman dâ' temmo orèng ta' nyapa 30 taon." "Iyâ, mon ghun neng-enneng malolo." "Iyâ, mon pola, ro. Ompama pas kakan bân jhât narèma, jhâ' bâ'na mènta sapora." "Iyâ, tao mon dâ' iyâ." "Yâ, capo' rè mon satèya." "Iyâ, dâ' remma carana?" "Dâ' iyâ, bâ' iyâ. Mon bâdâ pa-apa, engko' tanggung jawab. Bânnè sambiyâ bân engko' ka romana kakan." "Mon jhâ' no-mano, Ka'." "Bâ, mayu." Iyâ, jhâ' rèng la marè dâssa la. La massa' parembhâghân. Iyâ, akhèrra entar. Sala entar, iyâ nyaman ongghu, Pa', sapora. Sapora, sapora. Nyaman, Pa'. Ih, nyapa? Ta' rèng abisana. San la akor 20, 30 taon ta' nyapa, kadhung nyapa, Pa', abisana. Mangkana, wahai rèng Kalui Baru Manis, empiyan mon lebur ka orèng jhâ' ta' santa', tako' dhâddhi mosona. Empiyan mon bâji' ka orèng jhâ' ta' santa', tako' dhâddhi kekasihnya. Mon bâdâ orèng akabin, pas ta' kabâccè'an, san satèya la andi' ana' lèma', pas dâ' remma, ro. Ma' mon ghi' mantan anyar, cora' acalana'an tello'. Satèya la lèma' ana'na. Sarè tanya'aghi, "Bâ'na la andi' ana' lèma', Yun?" "Ambu ra, todus, todus." "Jhâ' arapa bâ'na ma' ghi' ta' becca'an?" "Ambu, yang lalu biar berlalu." Mangkana sè anèka, jhâ' ra-sara, jhâ'. Kala' sabiyasa bhâi. Pas ngoca', "Engko' mon bânnè bân rowa ta' kanca, mon bânnè rowa bân ta' kanca." La tokar, la keluar dari grup. La ghâbây grup anyar polè. Bhender, bhender, bhender. Nah, mangkèn nèka momentum Maulid Nabi. Yu'. Mangkèn nèka. Dimotori bân ca-kanca dhât-ngodâdhân nèka. GPS. Huh, mè' la nemmo bânnya' nèka GPS. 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 Dhâddhi mon mobil bâdâ GPS, ro makè kèco ètemmo. Èngghi, jhâ' bâdâ GPS. Dhâddhi lakèna empèyan sabâ GPS lebbâr, yu. Jhâ' neng-enneng è roma dimma kan ètemmo, yu. Dep-keddeppan, yu. Abah, ma' bâdâ è romana Jatem, rè. Oh, iyâ, ko. San la èentarè GPS jhâ' nodi. Dit, dit, dit. La temmo bu-dhâbuwân bân embu'en Jatem. GPS, dâ' remma carana? Ya tanya ke pemuda GPS, rèng bânnya' GPS ra. Ghulâ senneng mon bâdâ kèya dhât-ngodâdhân, dhât-ngodâdhân nèka kompak nganèka. Karena terus terang, mon kapanitiaan nè bâdâ ponapa nèka, mon pas èberri' dhât-ngodâdhân, sukses, è. Arapa? Jhâ' ta' tao ka sapa èpèntaè sombhângan bân dhât-ngodâdhân. Adâ', adâ' dus-todus. Makè tatemmo è jhâlân, Bang, ngoca', "Nyombhâng, Bâji, Bâji, nyombhâng, Bâji." Kok pangajiân, Bâji, bukan, mon bâgiyân seppona kan jaim, kan? Jaga image. Dhâddhi entar ka nèka todus, entar ka nèka todus. Mon teppo' dhât-ngodâdhân èghârâp. Pasar è pasar. Èghârâp. Bagus, bagus. Ayo, agam seragam celleng. Alhamdulillah, sip. Ghulâ ghi' buru èkonè'è ka hotel ngètèk. Wah, apa ma' leng-celleng kabbhi rèya? Lè sanggup patoghuna. Hotel ajâ seppen. Bung ngono, apa margo yang bung ngono, anu kan, anu, sepi ro kan. Wih, Pak, pas nyok buleng jeleng. Apa nih? Ternyata panitia yang siaga dan sigap karena untuk kesuksesan acara malam hari ini. Tepuk tangan untuk GPS ini. Empèyan terro onèng anapa ma' dhât-ngodâdhân nèka soro berri' peran. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Li'annahu araqqu af'idatan." Anak muda itu masih tipis hatinya. Labil, lo. Èajhâk apa bhâi endâ', lo. Shalawatan endâ'. Iyâ. Nyawer endâ'. Endâ' kabbhi mon dhât-ngodâdhân. Dhâddhi, mon èbimbing sareng kèyaè, sareng Kè Ansori, pas ghi' endâ' ètegghu' dhât-ngodâdhân. Kèng hebat Kè Ansori. Mon ta' pa'-teppa' ta' kèra. Ente' wel-sewel bân dhât-ngodâdhân. Semangat tèngghi dhât-ngodâdhân. Kodhu rasional dhât-ngodâdhân. Mon ta' maso' ka akal, ta' ètoro' bân dhât-ngodâdhân. Mon bâdâ orèng dhi'-ta' andi' pas aberri' amalan, "Ya', lancar rejhekkè, Cong." Ta' kèra èbâca bân dhât-ngodâdhân, ya'. Ta' ngoca', "Ma' ta' èbâca dhibi', Nom." 50 rèbu ghi' ngangko' bân-bân. Coma bâdâ ta' andi' apa sakalè, kowa. Dhât-ngodâdhân nganèka. Mangkana ngastètè. Tapi pemuda itu hebatnya apa? Kata Nabi, "Saya itu diangkat menjadi nabi, siapa yang mendukung pertama kali? Adalah kelompok pemuda yang mendukung saya pertama kali. Dan justru yang menjadi penentang saya, kelompok orang-orang yang tua itu." "Wa innallaha arsalani basyira wa nadhira," dhâbuna Nabi Muhammad. "Fajalasani syabab wa khalafani syuyukh." Allah ketika mengutus saya menjadi basyir, menjadi nadhir, yang duduk dan mendukung saya adalah para pemuda, sedangkan yang menentang saya pada orang-orang tua itu. Maka oleh karena itu, saya titipkan pemuda itu, bimbing kepada kebaikan itu. Berarti masuk perhatian khusus sampèyan pemuda. Kèng pemuda ta' patè pemuda rowa cora'an rèya, la marè akabin rowa. Pemuda lebek. Artèna pemuda memasuki masa tua rowa. Kèng ghun ngodâ'ân bân sè towa dâ' iyâ rowa. Tapè enjâ', lebur, lebur. Enga' masjid, mon tadâ' remmas, apa tadâ' remmas. Kapan remmas itu, Kiai, yang bisa berfungsi? Mon lè rehab rowa masjidda. Lah, soro mènta sombhângan è jhâlân, makè motor lèbât langsung è tengnga, padâ. Laonan, laonan. Mon pas sè nyiarraghi ro teppa' ka sè ngodâ, budhu. Bukka' rapa. Mon bâdâ jendela ta' èbukka' ro, bukka' rapa. Èghighiri makè sè andi' motor mon teppa' dhât-ngodâdhân. Tapè alhamdulillah, kèng ghulâ bâdâ sè tètèpa. Dâ' orèng Kalibaru Manis nèng mosola Nurul Ulum. Jhâ' pamatèyaghi mosola ka'dinto, terrossaghi, terrossaghi, terrossaghi. Kenapa? Karena salah satu yang menjadi sumber keselamatan dhisa ka'dinto adalah berjalannya guru-guru ngaji. Èngghi? Carana dâ' remma dukung, dukung dâri pèssè. Èngghi, atorè. Tapè sè palèng tèngghi dukungan adalah nyabâ' pottrana è ghâr-langghâr. Karna maghi bherri'na pèssè, Ustad, ta' kèra bisa jhâlân jhâ' mon dâ' morèd ro. Abhânta kadhibi'. Ha? Mangkana, pawossa. Sobung kè morèdda, ayo, ghâbây polè. Rèng dinna' daerah Cellep Kalibaru. Ayo, Pak. Ah, yah, paghi' ta' ngartè adâ' iyâ. Jhâ' la padâ towana kana'. Ayo ta' napa. Bu, Ibu, jhâ' kasengka. Ngandung polè dhi. Sampèyan ngoca', "Lho, ma' nyoro ngandung." Eh, mon pahanana sampèyan hafal Qur'an kabbhi. Mon pahanana sampèyan hafal Qur'an kabbhi, wa jawab, "Lesso kè," ko. Arèya. Jhâ' mon èbâlâ, yâ, acangnga' mon rèng binè'. Lesso kè. Hahaha, mon yo. Dâ' remma rèng lakè' soro nyarè rèng binè' apa, jhân? Kadhâbuna Nabi, "Tazawwajul wadudal waluda." Nyarè orèng binè' yang penuh kasih sayang, nyarè orèng binè' sè merdhi. Ko? Lesso. Eh, ayo, yo. Ghâbây napa, Pa'? Kè? Ngèssè'na ghuru ngajhi, ngèssè'na mosolla, ngèssè'na masjid, ngèssè'na madrasah, ngèssè'na pesantren, ngèssè'na lembaga-lembaga pendidikan. Bhâghus sampèyan niyat dhâ' ka'dinto. Anapa? Karena kaulâ bân sampèyan sebagai manusia sampè' mangkèn yang bermartabat gara-gara èlmo. Jhâ' sakèng tadâ' èlmo, ta' bisa nèng. Nabi Adam abâ'na kaulâ bân sampèyan nèka bisa bermartabat seperti saat ini karena andi' èlmo. Sampè' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi manossa terbaik, terbaik sampèyan nèka, yâ. Si, mangkèn ler-meller, terbaik. Sè terbaik, ler-meller. Mè' temmo, ghi, abâ' sè èjâwâb molaè ghellâ'. Jhâ' bâdâ kabbhi. Bâdâ kabbhi. Empèyan nèka dhâlân nè. Empèyan nè èparèngè fasilitas yang tidak diberikan oleh Allah kepada makhluk lain, loh. "Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr." ورزقناهم من الطيبات. Terakhir, وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا بني آدم. Sungguh Kami memuliakan anak-anak Adam itu, manossa, tèngghâl è Baru Manis. وحملناهم في البر والبحر. Aku sediakan alat transportasi, baik di darat maupun di lautan. Pa'-tompa' sè bâdâ nèng è darat bân nèng lautan, ghuru dhin embiyan, ghuru, ah. Sè laèn ngampong. Pickup, ghuru, dhin rèng Kalibaru Manis, rowa. Sapè ro ngampong. Polana nompa' pickup, pas ngoca', "Nga' sapè, ko." Sala. Nga' sapè. Sapè nga' orèng. Jhâ' dhin orèng, rowa. Orèng nga' sapè. Bânnèyan, Bu. Ta' setuju, jhâ'. Mangkana muslimatan-muslimatan nèka. Kan kadhâng bânnya' muslimatan kanto, kan? Noro' muslimatan nèka, muslimatan nèka, pangajiân nèka, pangajiân nèka. Agam seragam. Setuju kaulâ, Pak. Anapa? Pickup mellè ta' taporop. Kadhâng-kadhâng mon bu-ibu sè wa-towa ro kadhâng la ta' tao plat nomor, kor la bâdâ apa longghâ ka attas, tuh. Ya, rombongan Kalibaru Manis. Pak, yang kok rèng Glenmore lobâr. Ya, jauh, Pak. Nyambi laser bân, Cong. Sonnat bi' ko' bân. Enjâ', ta' nyambi laser bân. Nyambi laser, enjâ'. Nyuting bân. Mara la, syuting. Kor jhâ' rong-rongko. Kèya ini laser mulai gila. Wah, ya, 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 dâteng polè laser, wah, wah. Wah, wah, jhâng-manjhâng orèng, wah. Wah, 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 jhâng-manjhâng orèng. Ya, non bung-gelembungan, wah, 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 jhâng-manjhâng. Wah, wah, wah. È dimma eppa'na bân embu'na, ma' ta' èjâgâ rowa, iyâ. Wes. Lanjut, ghi. وحملناهم في البر والبحر. Bâdâ polè. ورزقناهم من الطيبات. Dan Kami beri rezeki mereka dari yang baik-baik. Padâ dâunna, kèng mon sè èkakan rèng Kalibaru man-nyaman. Padâ dâunna, sapè dâun ghi sè èkakan. Kaulâ bân sampèyan dâun kèya, betul? Kèng dâunna sè pan-mapan man-nyaman èmessa'. Masa' sapè pas ngakana tumès kangkong dâ' iyâ? Apa kan iyâ, kan? Masa', ya, pas osa mokka' bârung khusus sapè. Iyâ, kan? Masa' maè padâ akiban? Ta' padâ, kakanna mereka mentah, kita dimasak. Bahkan mereka kita makan. È dimma bâdâ orèng èkakan sapè? Mangkana kaulâ sampèyan mon bâdâ orèng nèng è bârung rowa, mon soro ajâgâ rowa papènter, jhâ' bân soro emban mon atanya. Kadhâng orèng padâddhi sapè, padâddhi ajâm, sampèyan ayam. Sampèyan lele. Ya Allah, la obâ kabbhi ya kan. Sampèyan sate. Aduh. Sampèyan geprek. Enjâ' lè tètè, tètè. Dhâddhi can ko' arè mon terros dâ' iyâ rung-bârung, dâ' dhâddhi kebbhun binatang rè can ko'. Ana jhâ' tanya, "Sampèyan mau makan apa, Pak?" Kan dâ' iyâ kan nyaman. "Sampèyan ayam." Iyâ, kèng. Mon ghulâ tanya'aghi kan, "Sampèyan Musleh?" Iyâ. Apa? Mangkana mon bâdâ tatangghâna empèyan ngoca'è empèyan patè', jhâ' ghel-peggel empèyan bânnè patè'. Patè' korang ajhâr, neng-enneng empèyan. Pa' bâdâ orèng, "Bâh, bâ'na ma' ta' peggel?" Apa jhâ' kèng peggel ka patè' bânnè ka engko'? Ketika Nabi Muhammad dicaci maki oleh istri pamannya, Ummu Jamil namanya. Dicaci maki. Muhammad, Nabi Muhammad, ini kan Muhammad, orang yang dipuji. Dirubah nama menjadi Muzammam, orang yang dicaci maki. Terus kemudian banyak melapor kepada Nabi Muhammad, "Jenengan dirubah loh namanya, bukan Muhammad, Muzammam." Apa katanya Nabi Muhammad? "Yashtimuna Muzammama, wa yal'anuna Muzammama, wa ana Muhammad." Yang dicaci maki itu bukan saya, yang dilaknat bukan saya. Muzammam, sedangkan saya Muhammad. Nama saya ndak berubah sampai saat ini. Bâdâ sè ca'-ngoca'è lebur, "Tèkos jârèya, kocèng jârèya." Ya kan Tom and Jerry jârèya. Tikus jârèya. Kocèng jârèya. Apa Tom and Jerry? Ajârèya film la keluar kan. Bânnè neng è TV berarti keluar ke masyarakat. Bhuju' rèng mon orèng, yo mon pegghel so' ta' maso' akal lo bhânten. Mau ditaruh mana muka saya? Ya pagghun. Ya masa apa katoju' ennè? Rèng pèpè' maghi èlo. Matana sapa buwâng jhâlâthong? È dimma bâdâ mata buwâng jhâlâthong? Alhamdulillah, la molaè ngartè, ya. Pangoca', berarti tang bhânta ro salbut kabbhi, yo, yo. Oh, salbut, salbut. Mangkana ambu, ma' pojhur ngonjhâng Musleh, rè. Jhâ' anu la ta' ngartè sakalè, jhâ'. Sie. Ana ghulâ lagghu' onjhâng polè. Kor bâdâ. Mon tadâ' la. Lanjut. Apa jhâ' jut lanjut, jhâ' dulè bârâmpa la? Hah? Sajam lebbi. Boh, sajam lebbi la. Sapa ngoca' 5 mennit jârèya? Jam apa bân, Bu? Palèng akhèr. Sè palèng akhèr. Neng, jhâ' ro'-noro' apa can pemain, penonton. Wes. Neng, neng. Apaan, Bu Nyai? Apa, Bu Nyai? Sanèka, kaulâ bân empèyan nèka, ya la bâli polè ghi' buru dâ' emma rèya. Ma' sab-sab bân, Jong. Kaulâ mangkèn nèka bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan, ta' ghi? Mbak, Bu, pesantren ini mangkèn parappa'na rajâ musibah. Ghi kan? Bahkan mangkèn terbaru ada salah satu pesantren tertua di Indonesia. Saya baca tadi itu berdirinya tahun 1700 sekian. Bahkan kiai sepuhnya itu dulu adalah salah satu kiai yang diberi salam oleh Nabi Muhammad secara langsung. Dititipkan salam itu kepada Syekhona Khalil Bangkalan. Jadi, Kiai Syekhona Khalil ini ketika berada di Raudhah, melihat Nabi Muhammad. Wallahu a'lam, kaulâ padâ ta' kajeppo', apa lewat mimpi atau yaqdhatan. Karena lewat mimpi bisa, yaqdhatan juga bisa. Karena ini sama-sama ada hadisnya. Kalau Nabi menjelaskan, "Siapa yang melihat saya dalam mimpi, itu saya," karena setan tidak bisa menyerupai saya. Hadis itu. Terus kemudian, melihat Nabi secara yaqdhah juga bisa, karena Nabi pernah dalam hadis menjelaskan, "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqdhah." Siapa yang melihat saya dalam tidur akan melihat saya ndak usah tidur. Maka ketika ada ulama terdahulu pernah menyatakan, "Lau ghaba anni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin, ma a'dattu nafsi minal muslimin." Andaikan Nabi Muhammad tidak terlihat di mataku saja, sekejap saja tidak terlihat, saya bukan orang Islam. Jadi 24 jam bisa melihat Nabi. Allahu Akbar. Dinah jhâ' ro-nèro, mon bâ'-abâ'ân kan bukan melihat Nabi. Sè segghut rèya, ya, tempa ap-sa'ap jadi. Seorang wali besar yang kita sudah tidak meragukan, yaitu Syekhona Khalil. Karena Syekhona Khalil ini bukan hanya beliau yang wali, tapi bisa mencetak kaderisasi wali, karena santri-santrinya wali-wali. Ya, wali-wali. Termasuk di Banyuwangi juga ada santri sepuhnya juga menjadi wali. Nah, katanya di Raudhah ini melihat Nabi. Agak lama beliau melihat Nabi dan ternyata Nabi Muhammad menitipkan salam sama Kiai Khazin. Dicari di Sidoarjo nèka cèpon, ghun toron dâri kapal, mangkèn pèra', pèra' kan mangkèn kan? Syekhona Khalil dâri Mekah, haji, ka'dinto pas èsarè. Macem-macem mencari Khazin itu. Ada yang bilang, "Oh, Khazin tukang cokor, Ki." Khazin tukang ini, tukang ini. Ada. Ah, mangkèn orèng sudah sepuh, penampilannya sederhana. Beliau tuh nyapo, po-sapoan. Di bilik-bilik pesantren, tapi pesantrennya tidak besar masih dulu. Ada sekian kotaan katanya. Terus kemudian Syekhona Khalil tanya kepada beliau, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ingin tahu, ingin tanya, apa sampeyan kenal dengan Khazin?" "Oh, Khazin di sini banyak," kata beliau. "Tapi kalau Khazin yang dititipi salam oleh Rasulullah kepada sampeyan, saya," katanya. Allah. Berarti sinyal yo santaan bân HP mon rèng Dâmdâm. Dhâddhi langsung Syekhona Khalil nyèyom tanangnga, ca'èpon Kakè Khazin. Oleh karena itu, dari cerita ini, maka berhati-hatilah berkomentar tentang Pondok Pesantren Al-Khazini. Karena ini adalah pesantrennya para wali. Ngastètè, walaupun kemarin ada musibah besar seperti itu, ayo doakan saos malè abâ' mèlo barokana. Jangan dikomentari macam-macam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dâri bânnya'na musibah yang terjadi di pesantren, yuk doakan pesantren-pesantren sè bâdâ nèka dâri pasalamet bân Allah. Trè-santrèna salamet. Terus kemudian kiainya juga selamat. Kita bersama malar moghâ mèlo barokana. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Èngghi pamarè pidato ghâllu. Mènta aèng marèna. Pidato ghâllu, marèna du'a, pas mènta aèng khusus. Èngghi, pas mènta aèng kabbhi ro-nèro. Sè jeddhing usaha nyambi ka kanto kabbhi. Èngghi tèngghâl marèna, nang-tennang. Bâdâ kennengnganna kèya, makè rèng mènta aèng. Èngghi. Sèra du'ana nèka. Marhaban lastarè kan pon ghi. Manèka adâ' acara polè. Langsung du'a. Oh, ini ayo. Ya, mara papolong. Torè sè adu'a, yu. Sokon sè ngonjhur jiyâ pelkon ma' bâdâ rèng adu'a jhur-ngonjhur dâ' iyâ, yu. Ya, mon, Pak. Bang, ngoca' ngoronyo, kè. Makè lakèyan sè ngoca' ngoronyo dâ' iyâ. Kè, mon ta' patè sabbhâr. Jhur-ngonjhur. Ya, tenang, tenang. Aduh, pelkot ongghu, kan. Ampon, mon sedheng kondhâng, la, jhâ' pelkot. Ampon, labu sampèyan marèna. Dhâddhina terros, kondhâng-kondhâng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallahu mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabihi salikina linahjihil qawim. Ij'alna min khiyari ummatihi, wasturna bidzaili hurmatihi, wansyurna ghadan fi zumratihi, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratihi, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatihi, wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi. النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.